Kasilelia main ko. Iyang ay tungal kay pani po narakson kalap ako and Pohnpei. Wawlap pan kupuran sunan kan and Pohnpei sa pulmar lekan kan. Nanalangkan nan kanyikan o sa pulmar kaiti lapalap korosan nan palian tiyak. Waunaki koros mumotsokan mamianan Pohnpei amay tungal warangkan. Waunaki FSM President, Vice President, Speaker and Congress, o yangam Congress koros nan FSM o amay tungal warangkan koros. Waunaki Chief Justice and FSM, yangam isang kapungkan koros. Waunaki kapanan Wayne Pohnpei, karyawan kapana, amatungal warangkan o cabinet members koros nan Pohnpei State Government. Waunaki Speaker o yangami koros nan Pohnpei State Legislature. Waunaki Chief Justice o yangami isang kapungkan koros mamianan Pohnpei. Waunaki lapalap koros nan local government in Pohnpei. Waunaki tuntutang koros nan FSM o state government. Ay tungal wow tororang yang ay candidate Peter M. Christian, Tauknat, Jose San Nicolas, Luke Pohnpei, William Kostika, Lucan Tolenwanek. O may tungal panay na itikitik o lap koros. Ay tungal wow o Rahn and kapinglap ang tuon Wayne Pohnpei yunsak sang Wayne pinglap lelang Wayne kapingmaran. Pwede sang niruwasin sa pulmatay pasanan kusunnet o kusunnet kanan FSM merwasatar no usuhs toro reo pan wiyawi ni Chulay riyaw pa riyakit isap tuwaw. Pwede pilataman waliya pa mepan waliyanti Trontan Sharon Parpayo ng FSM Congress. Pwede Olo, His Excellency David Panuelo, Awiyala President in FSM. Imala tanuwawo karakarak, ipatuwan kapitulong ay tumalat Francisco Ioanis, pwede wiya aman sa pulmamayman Pilipil ang nanusus lapot. Maingo, isutupan niyang patupatututro o dengan ng campaign, pwede na nirairan sampar riyasak payo may wiya aman sang kaukusunet nan Pohnpei Legislature, ipatuwan weweki tamo ko nang usuto ko nang nan government. Ay tungal pasan ng tatak iro aralap silu, tatak pong melel o kapungalat. Pwede ka kasaleta di roropan Pohnpei sarawat. Maingo, maway pan kupuraya ipan ewang President in FSM o kasaneti ni Pung o Melel Development in Pohnpei. Ipatuan kamelele may ipatuan onopata yan ewang television in Pohnpei nan FSM Congress. Ipilman inaukiyang Pohnpei State Government may ipan payamaw na nirairan quarter reo te sampung silu koros ipan kintungalan ki leadership meeting ang state government. Puen kapasa paitakan na FSM o wala kumulan Pohnpei ansaw koros. Main ko ipatuwan kauna batam na ansaw koros ipan kinpulisang o paisang kawitin tatang koros nan Pohnpei State Government o Tonway. Ipilban trokata uyapan kaupasan sa pal na Tonway na FSM unsak kumuratara sa ikinta kasantisang FSM Congress. Ipilman tete melel ma Wayne Pohnpei pan katin kupura candidate Francisco Ioanis. Ibang patruan ewang Congress o President ng FSM puen trokata sabi siyang show ang autorailan ng Pohnpei na mausang tama ni Rahn. Euro kasampal may manan sansal sa Pohnpei Compact of Free Association ng US Government syota irapate iti. Ita metanititi palian moni nan par riyakit riyasak silu. O mamasan siya pal pan prong wiyawi the renegotiation of the compact. Mon sa bukoy sokot, John Pohnpei yunsak. Tatakwat, takunong aramas tatak pung melel o kapunglan ang Pohnpei.
main ko imanan kailan tatongki sapul matail pungo mele lang ni ususut. Piraman tengalan uyapan campaign o moni kan uya tatok seli. Sang nan sapul matail puk sarawi laban pata kiralau taisak wano ira tuk walu masani. An ki me ko tuk sang ni tatok mele mau sang an ki me laut sang ni tatok an witten. Iman uyay tungal kapyung o wow chororong chon wain kitungun sak pwede kaparapar o ligalit magmal katkiyang iya nanirairan sampar yay saktayo malatar kayak o kakan buya puko. Ipatrowan ko na patar yan uya walyapan Pohnpei nan pukon FSM at Large Congress niyay pantatak pung melel o kapunglalang chon wain Pohnpei yun siya. Ipagbagin wa o karakarak kupurkan ng katla patrola wasan ususkan o yang usus ni Chulay Riyaw par riyapit isap tuwaw. Kalangan ng kupur ka Rusya ngay sa palumal candidate Francisco Ioanis kasaleliya main.